Subrayngno hambairidi tamni hinba bo ongkha kaham bini paiflaya hamjakma mol brum brum tongplayo subrayung bai phiokjagrok hai hinthung tamni hinba bo degisigini phiokha aw singkaitono hambairi thai tongo boni o paiflaya hamjakmung bai hamjakmani bagai kaitor Jisu Christoni bisingti singno muthangmani bagai tei khairokmani bagai sing bono lobibo lobaya tamni hinba sing digisigini phiokjakha somsok sayao sing klai tongmani digisigi sing ongui tongmani sini lama kepelangya tongmani arni yakni singno phiokha abon bagai sing subrayngno hambairi nango tamni hinba sini subrayung ongkha kaham joto kaham manei sini subrayung kaituni arni simise phayo tei bongkha paiflaya hamjakmung bai kuplung hini sao khajani poito khlainirok phatising hambairi layano sini kaitorno pholani chamung chana bagui singno khlaiui khurui tiar khlainimani bagui sing thangnayo singlaikha sini o paiflaya langma bobahai ongno a paiflaya langma abongkha pholani langma tei sini o langmani kaisa standard kaisa quality tei sini o paiflaya langma ongkha heavenly life ni sao asokna ho tongrukmani aro kaitor bai kwrwngui gdalai thangmani tei singnugo a paiflaya langma ongkha fullness of life sini pura jibonni kokno sao srapsani kokya joto manui kaham rimani joto manui soi rimani abo sukna hani se phayo nokhani saltal tei athukri rokno snamnai kaitoni arni se phayo bosakno mulphilya salkasawi salthangui sampli klaima tui bo sampli klaiya oro singnugo joto manui kaham tei soi manui kaham abo sukna hani arni se phayo ni sao every good gift and special gift abo borni phai hinke sukna hani se phayo kaito o kokno sana nai tongabo singjefro kaitoni ganao thango sini naharmung tamo chakri manna bagi simide ebakhe sakmang kaham kinikhe tongna bagi simide ebakhe rang puisa ongsitung hnui porikha first simi ongsitung hini je sini wansungmung obo simide kaito singno hamari khlainani phaikana aw obro joto kaito rimani no o malmata rang puisa chakri sing unnoti yongmani abo joto kaito rimani haipano obo sukna haniya obongkha sungsarni se sing poito khlainirok simino rang puisa unnoti yongnai chakri mannai okogya sungsani borok bo unnoti yongo chakri mano borok singhai poito khlainirokni slaije tebo kusugo tebo position kaham rogo tongo phiaba o hamari obo sungsani se sing motharogo thangkangkhe ani jere mathangjak mano saimanthung ani nukhuni borok mathangjak mano saimanthung Kristo torlok thung kaitini kok bujithung kaitini kok chanangthung sini surimani kwri tamnai karon sing srapsani sungsani a kaham a hamari abo simino sini mokolo thaijago ani jere pholao mathangjak thung sini aboni asik naharmung kwri abono tui sing asik chabu chaitogya ani logi song gija thangya bo pholao mathangjak thung sing abono chaitogya jora jora omhai bunugo ningtini girja thangdi ang tongnai bojaga phaisok paikha sing girja thamono tamkhe nuk sing kaitono lobna bagui thangyariba mungsasik manthung manyathung sing kaitono lobna bagui se thango oro sing special gift himani asoi hamari himani asukna hani himani abo ongkha mathangjaknani kokno se sao sing hai sumsok gunang borok sumsok nakarjakmani bisingtui mathangjakmani kokno se sao obose sini soini special hamari poito khlainarok girjao thangnai obono tuise kotor khe wansukna nango phiaba sing tamukhlai a sungsarni hamari no srapsani hamari no asike torjago jora jorao akai toro thangnani surase kebengmung phayo nukhungni cherrokno sing omaike snamui tisate tongo poridi thangdi khlaidi rang chakri business obo mangse sing phiringui tisalai tonglaisigo pholani kokno hingke sing wansuklaiya ang o sungsani khasingmani hamya hini sana thangya phiaba sing asikhe kilikha o srapsani hamarini bagui pholani hamarini bagui sing wansuklailiya a serai no
poridi himani sate Bible porithung abono singnai liya sungsani ringmung singmung bai sithung sing abo naikha phiaba kaituni kok bai sithung sing abo nai liya omake tri khe kaitur bai chalite asere salcha tori logoi boni wansung mau bo obono phayo ani o life ni uddesho ekmatro o sungsani rang puisa ajina simise yangkhe pholao kamawi thango girjao thangyangui thango robibaro hangkhe sing girjaro holaiya tamni tuition tongo samung tongo omaike no torte tamongnai asere sanai ang girja thangya chakri mana nangano chakri manya khe girja thangya thik nuta sini phiring mancha omai hingke abon bagai kirima singsa tongo kwbangma borok no sakni serok no girja thangthung abaike phiringmung khlaiti saya tuition le bondo khlaimanya girja bondong phan kunongya omaike no sing snamui tisalai tonglai aboni bagino sini girja khaliyongo aboni bagino siklarok pholao tollo gyango abon bain siklarok pholani kaisa tui phangoi basai phaimanyongo sini naharmong jutani bagi meriom jisu kristo no baike snamui tisaka singnu guble jisu kristo sungsani borok bai hamjakmani sate yang kaitor bai bo hamjagui tongo ni saw kaini samung khlayo khrapsa ke samung khlai tongo singhinke ayang sungsani simi pholani kisapan wansuk lailia ang sakse sini sakni nukhuni serrokno kaham example deui khoroksok poito khlaine yongu yang phunugui manya botol lokhe tamongnai nini nokni serai lama koromani phasingde thangui tong nade nai sing protidin nayo thike pordi kahamke pordi himi simi nai tongo sing pholo botori je tong abona nyani daito ma phani belai kotorse kaham tongphuru ke sing kristo talangya songhor pastanaro talangiriya jefru derao apuru saw songhor logi talangdi boderao sipaikha sawo bono logi talangi mannai singom hai jagao sokpaikha ma thangjak mung abo ahainuya ama thangjak mung abo jisu kristo ni calvary cruso thuiri mani bisingtei phopjang mani bisingtei sing abno mano phari a paiflaya ma thangjak mung tamo abono manjoi thanglainai tiniu singnai lenai a paiflaya langma babahai abongkha slaijak eba poriborton ongmani langma Galatians chapter 2 verse 20 o singnugo hake o kathang tongnai ang abo angya abani bisingo tongnai kristo se tabogang thangui tongmani abo kaituni sajlano poito khlai tongma baise ang thangui tongo boano hamjagui ani bagai bo sakno rikha Paul kaham keno saimano jisu kristo boni bagai sacrifice khlaimani bo je slaijagui thangmani abo jisu kristo ni jaraise asike borok khamya tongmani kristano satoknai buthanai tongmani bisikse kungsukjak saksak kerong rakhoknai hinui saksak bo belaikhe ringkrung bo sijak bo hinui sao Roman citizen bo najak haipano bo sao ani o ringmani simani ro abo bepak no kopon kagos hai hini sao krui mungsapano krui abo hini sao bo kaham ke saiman kha ama thangjak mono karite kotor mungsapano krui single sekularo kaham hingke bepak no kaham hai ma tongo rang ri position abono tuise sing torjaklai tonglayo aro mungsapano krui hini sao abo bepak no chuk sugya hini sao tamnui karon ama thangjak mung asikeno kotor ama thangjak mung bol saiman chugui bo saoble ang tongmani abo angya hini sao ani bisingo je tongnai abo kristo se tabogani bisingo kristo se kathang hini saoble ai statement krak bo bhaike riman khana obonongkha borok slaijak mani transform mongmani bhaike slaijagui thang borok singnugo 1 Corinthians chapter 15 verse 50 to 57 takurok ang samakhe omohai bahan buthui gnang abo kaituni hawo habanta manlak thiblang abo thangblang ongi manya sino thi thangnai basak thangblang ongya ni saw bisini okok no khradi sing bebak no thigilak tamokhe paithani salo totro pungkhe no waisa bai mokol mukpili kaisa bai no sing bebak no mul philjak bai nai sing poriborton ongnai hini saw transform ongnai hini saw bufurwo jefru totro khorang khanawano a totro pungkhe no
Kuthirok thanglang khe mothangai tisajak bainai. Je thaijakrok borok thanglang khe mothangai tisajaknai hini sao. Phiasing bo bebak no mul filjak bainai. Joto mul filjak bainai. Thiblang bo thanglang no masumnai. Thinai bo thiplaya no masumnai hini sao. Sini a paiflaya mathangjak mung. Abo bisikse sini bagai morokma. Kaituni aje choi hamari kaham sukna hani obono. Hake thiblang bo thanglang no sumkhe phia thinai bo thiplaya no sumkhe elambago samani okok nangphainai. Butharnai messenjagai sokomorjak kha. O butharnai ning pare paisi o butharnai nini saknani phan boko butharnai sumsuni bagai se saknani phan mano phia sumsok keroni bagai se phan mano. Subrai Jisu Kristo tui chingno kaplai khlainai kaitorbo hambai rijak thung hini sao. Tamni ba Jisu Kristo chingno asukna hani hamari mandani bagai kaisa maddom ongkha. Boni bisingti se singtini slaijago asukna ho tlangjangnan bagai kaito sino poriborton khlaio. Kaitor bisikse kaham. Tebo singnugo a paiflaya langma ongkha abongkha muthangai tisajak langma. Rom chapter 6 verse 4. Singsajak apani phanbai Kristo kuthini muthangai tisajak ma haino. Singbo abahai tongmung katal tongai manna tuikhe. Baptisma ongui Kristo bai baksa thui boi baksa phobjak kha. Sing a paiflaya langma ongkha Kristo bai baksa muthangai tisajak mani. Singsajak apani phanbai Kristo kuthini muthangai tisajak ma haino. Singbo salsa a kuthini muthangai tisajaknai te kaituni singsa sabai kuplung ongnai. Bisikse khnatotok a sukna hani ko obosini pholani samung. Chadi pholani samung ning tornai pholao. Ning hamari mannai pholao. Seleglak ning kaitono surinani hakchal hini ning nogo tongla girjao thangnani. Kaituni kokno khnapuro srangai phainai mutri phaiglak. Phadi pholani samung sawi pholao susto tonglaisiwano. Pholao kaham tonglaisiwano. Obonongkha sini pholani samung. Sing omhaike kaituni aroni asukna hani je soi hamari abono sing sini nukhungni cherirokno hik sai jotono uriwi klangnani saitoklaiano. Sungsanni a manirokni logi o kaituni koknobo sing phiringai mati salainai. Sing sini nukhungni cherirokno snamui tisaya hinkhe paithago abono nono lasimung rinai te dukhu kosto tekto khiklainai. Bama borok tauk abhai ongui tongo. Orima bai simia sungsani ruti simia pholani samungbo marinai. Kaito norok jotono hamari khlaitun. Sing haino hai a paiflaya langmano manjogui thangnai. Amen.